Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangtebokbom rat chari asong atum methang asong ajakong kapangtangji aphan ason ason asai kedeng kapangchengpon asonsi kedamtang Phre niphai nerkep arni Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar along Congress rat chari asong atum kangdang amei kangni. Labangso kangdang amei kangnipon ahut Nilip Mondol Congress Committee ameiphu Binarson Ronghang pen kacharipon amei along Nilip Mandal Congress Committee chunbang Fabric Kro pensi kachetongdun alohi atum aphan pachinipon. Bangso ahut alohi sarpo aman pen KADCC meiphu Khorsing Ingti, KAAC EM barim Ratan Ingti pen danglok Congress asong japo atum chetongdun rinti. Bangso ahut KADCC meiphu Khorsing Ingti kaningjepon ateng ke Nilip ahavar along pen komat abangphusi rat aphan kachelangpon thekjima, laso abangphu aphansi KAAC kilik ahut parjapponpo pusi ningjepon. মই কৈ আছো, Sila songthor ri nalo adu di claim tayo. Latum thai na ne, je hadak pada imposi bangke. Nangtumsi lake chipu ino, komatsi kemejima, komatsi latum aphan langjima, komatsi latum aphan inghonjima, lake nangtum por lo pada. Lasi le pading delo, prai lang ke muhat, alangli than pakalo jo. Itum district committee ta chingvai-etlo, lahelo make. Press meet dunnoi, belek belek hon hon dunnoi, nangtum songthor pu dunnoi, itum chingvai tang alamlo. Lake ningkai lo ke, rotor ki pone ningkai pulo, ningkai pulo, kalang ningkai pulo, lake district committee pulo alamlo make. Congress lake Sumindar adang along abarim nei asonglo. Lapen bangso asong akemangpon lake rat aphan kelangpon, keduk kelak arat atum aphan kelang kapachingbarpon henlo pusi KAAC EM barim Ratan Ingti ningjepon. Pirthe adang sitame kadokave chinilo, keban nei party lo. Lapen itum abang lake rat kechari asong, lapen rat aphan kosonsi kepameji keklemponjima, laso daito do. Lasi itum lake party jitu regular meeting si dolo, lapen laso meeting along sitame non kedobom asorkar punon, lapen lo chetok atum kopisi kechok kechokchema, non keklembom alam an sitame itum party jitu amonit an aphan kechethan kechepare meeting lo. Lapen ladak jitu akenangsot rat atum akesung keboi alam sitame, lapen party grassroots along kosonsi pangtangji ma lahai sitame itum chethan chimunpon. Local candidate pute ansose vote lo. Jongsi akaprek a-candidate aphan jongsi Congress a-ticket pidet pute labang ke neli ta pidet thek. Te non pini kachingrum amei ason thangthang nangtum non kevangji lang la Bokajan LA angkang konat lo nangtum labangso amei kepatiponji aphan kachesik ke? Athe latum tour program do la, juntu la president tour program do la angkangpi la up to la East Karbi Anglong an ke program do-el. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.